Tabukbo Tiprasarok ogo mai kwrwi nokhano nukhung swnamwi ma tongkho. Tabukbo Tiprasarok mai ma chaya wngwi phatisa chawi phatiknwi chaya khaiwi birmano kwlai tongkho. Bharat hakotor yokmani bisi kwlwkma lai thangbo tabukbo Tiprasarok birman kaikya, tabukbo Tiprasarokni talika swlaijakya. Omoino kaisa mangpili kasai phaimani Mungiakami RD block bising khopjak 41 mile amchaio. Sal brum brumno bolongni mwkhwtwng thakitwng wa tanwi phalwi chajanai takhuk Jiten Debbarma tei bukhuk Bidya Lakshmi Debbarmani nukhungni koktwma. Thangnai sal kisa swkang Goring TV o phunukjakmani borokni birmanni koktwma. Yagulo a koktwmano nugwi nogo achugwi tongwi manliya hodani samung tangnaijwk bukhuk Naisha Debbarma. Koktwmano YouTube channel ni bisingtwi nukmani yagulono bukhuk Naisha Debbarma, TWF ni Central Committee ni adongjwk bukhuk Shibanjali Debbarma tei Gotami Debbarma songno mangpili rokno rohormani yagulo pal baksa khaiwi Mungiakami RD block bising khopjak 41 mile amchaini takhuk Jiten Debbarma tei Bidya Lakshmi Debbarmani nogo thangwi sogwi laikha. Borok thangwi soi soino kubui kubuino Jiten Debbarma tei Bidya Lakshmi Debbarmani nukhungni mangpili nukwi mokolni mwktwi naragwi manlailiya. Bolongo wa tanwi hatio phalka hwnkhe se nokni thapa chwngo takhuk Jiten Debbarma tei Bidya Lakshmi Debbarmani. Jora jora wa manya wngwi bolongni mwkhwtwng thakitwng phalwi hatio phalkhe se ogo mai kwlaio takhuk Jiten Debbarma tei Bidya Lakshmi Debbarmani nukhungni lukurokni. Omo haino kubui kubui mangpili nugwi amang chalaikha bukhuk Naisha Debbarma tei TWF ni adongjwk song. Borok nugwi tongwi manya wngwi hodani samung tangnaijwk Naisha Debbarmani twi dulmung bai Shibanjali Debbarma, Gotami Debbarma, Dhaka Debbarma tei Saint Cathedral Agartala ni adongjwk song thangwi je mansak chubamani yak phologwi rilaikha takhuk Jiten Debbarma tei Bidya Lakshmi Debbarmani nukhungno. Siyal se obo hai jaga lai tongo, obo hai jaga khub kosto khe tonglaijak, belai kheno kharma sijak hai khe tonglaijak. Tini sudu obo simiya, borokni nahari obo ko nok laimani jaga, obo hai rok, borok munusu rok, borok munusu kunu tongmani jaga de mo. Chini borok rok kunu kunu jaga khe nai nai di, swi, pun, tok thuma se nok kaham. Chwng khe borok munusu thuma se nai di, obo hai hal obostha. Belai kheno kha hamwi phaio, obo hai rok nukmani bagwi tini kha khaio. Chwng oboni bagwino chwng tini kisa ta visit bo khaina phaio. Visit khaimani pore chwng bini bagwi uansukjaknai. Chwng hothat khe tongwi manliya, miya horni bisingo khwnawi tabuk nai di, obo hai rok belai kheno tamo hai ma tongkha, obo hai rok nugwi sara Tripura rajyo o chini Tiprasa rok obo hai jaga o kwlai tongo. Tophano mwthangjaknai phaisingo kwrwi da na tongo de hinjak. Tongwi tongkhai, o media ni bisingtwino jara kharigwi nugwi tongnai rokno, borokno o jorao chubai khe belai kheno chanai kha khaio. Phaidi, ang jotto Tripura hasteni jotto chini adong buma bodol rokno ang koinani muchungo, obo hai rok tongmani jaga rogo chwng tini nuk phaikha, nuk phaimani bisingtwi teibo kok kwchanani muchungo, norokbo twrwk twrwk khaiwi phaiwi borokno hai jora rogo chubai mankha khe belai kheno hambai. Tini obo suddenly phaimani reason hwnkhe to miya horo Goireng TV ni bisingtwi nukha je 41 mile Mungia kamini under o, mane belai kheno nok kichik michik abo sanani kokthai se kwrwi, tongna nok kwrwi, nokhano nukhung swnamjak, ogo mai kwrwi, kangnari kwrwi. News ni bisingtwi nukmani bisingo nogo achugwi miya horo tong maliya, bono bono phone ma khaikha. Phone khaimani bisingo chwng tini planning khaikha. Obo swkya teibo kwbangma phaino kok tongmani, but jora ri manliya ni bagwi. Hai phano tini ang sak baithang oro tini phaijak chini central ni members rok tongo, block ni tongo. Hai phano chwng tini politics no yakarwi kaisa social worker hisabe borokno hamjakmung rwnani, borokni nukhungo tamo tong kwrwi, borokno chwng bahai khe bwskango aguk thani, borokno chwng bahai khe chubachu rwi man, oborokno uansuk laiano, himdi kho pal baksa khe thang laiano hwnwi uansugwi sok paimani. Bo oro hai bobo hai nukha, bobo hai condition nukha? Hai kam khaisinai ani bukhugo kabo bo kok khai kwrwi. Mane khanao 5 bosor por hinkhe no sorkar paltai jago hini. Paltok jak phano chini Tiprasani kwpal le paltai jakya. Chini Tiprasani kwpal swlai jakya. Tangmi hinkai chini Tiprasa tabuk bo uklogo no kwlai tongo. Tangwi obo chwng khai maya. Na chini Tiprasani kwpal biriman, na chini hapang rokni da kwpal biriman, na chwngno swnamwi rohornai, kuchuk sakao tongnai, bini da hamari kom hwnwi sanai, sanani kok kwrwi. Mane musukni nok phano tei kisa hamano, ani nokni musukni nok phano tei kisa hamo oboni slai. Mane obo hai no nugwi ang belai obo norok baglai suklai khe nini bwsa bwtwi bai norok chaklai chalai khe. Romdi. Norok bagwi chwng nai tongo. Nadi. Romdi. Obo esa de. Yang nasi budi. Yang kha, yang kha do, yang kha tong. Ready? Yang hadi baba, yang hadi, yang hadi. Lachiya phaidi, phaidi lachiya phaidi. Phaidi lachiya. Phaidi do. Tini obo suddenly phaimani reason hwnkhe to miya horo Goireng TV ni bisingtwi nukha je 41 Mile Mungia kamini under o. Mane belai kheno nok kichik michik abo sanani kok thaisi kwrwi. Tongna nok kwrwi, nok hano nukhung swnamjak, ogo mai kwrwi, kangnari kwrwi. News ni bisingtwi nukmani bisingo nogo achugwi miya horo tong maliya, bono bono phone ma khaikha. Phone khaimani bisingo chwng tini planning khaikha. Obo swkya teibo kwbangma phaino kok tongmani, but jora ri manliya ni bagwi. Hai phano tini ang sak baithang oro tini phaijak chini central ni members rok tongo, block ni tongo. Hai phano chwng tini politics no yakarwi kaisa social worker hisabe borokno hamjakmung rwnani, borokni nukhungo tamo tong kwrwi, borokno chwng bahai khe bwskango aguk thani, borokno chwng bahai khe chubachu rwi man, oborokno uansuk laiano, himdi tho pal baksa khe thang laiano hwnwi uansugwi sok paimani. Bo oro hai bobo hai nukha, bobo hai condition nukha? Hai kam khaisinai ani bukhugo kabo bo kok khai kwrwi. Mane khanao 5 bosor por hinkhe no sorkar paltai jago hini. Paltok jak phano chini Tiprasani kwpal le paltai jakya. Chini Tiprasani kwpal swlai jakya. Tangmi hinkai chini Tiprasa tabuk bo uklogo no kwlai tongo. Tangwi obo chwng khai maya. Na chini Tiprasani kwpal biriman, na chini hapang rokni da kwpal biriman, na chwngno swnamwi rohornai, kuchuk sakao tongnai, bini da hamari kom hwnwi sanai, sanani kok kwrwi. Mane musukni nok phano tei kisa hamano, ani nokni musukni nok phano tei kisa hamo oboni slai. Mane obo hai no nugwi ang belai bai tong. Oro je tabuk chini Minister Bikash Debbarma hwnwi chwng sai mano, obo khe bini area khopjago. Bo aswk election ni swkango bo oro phai thangkha hwnwi khanao. O nokno nugwi bo thangkha, sai bo mankha. O nukhungni biyal biriman A to Z bo buchukni simi, yaphangni simi bo cherwi nai bo sai mano. Bo tangwi aswk achugwi tong. Ang bono obono kaisa kok swngna muchungo. Bo minister manmani logi logi hornwini pore phano bo o nokno tangnani bagwi bo phai maya da. Bini bwkhao Tiprasani bagwi hamjakmung toge tong kwrwi. Bono ang obono swngna muchungo. Bini sago thwi hor toge tong. Bini mokolni mukti kwlaina bo gwda rwngkho. Bini bwkha bisingo maya hwnwi toge tongkho. Ang Tiprajwk wngwi bono ang obono swngna muchungo. Bini bo kaisa sajwk tongna, bini bo kaisa buma tongna, bini bo kaisa bwkha tongna. Tangwi bo tini bini area ni borokno bo tini obo hai khe khilai tongkha. Bobo khe chini borokno bwle, bobo khe chini bukung bara, chwng hai berma bwtwi chanai, chwng hai moso kelua mosdom bai mai chanai. Hwnkhe tangwi borok khe tini obo hai khe khiklai tongna nangkha. Tamni aswk majra, o majra sabono bernai. Hapangno de bernai, kwpalno de bernai, kuchuk sakano tongnai de bernai, ang kubui no siliya. Naitongnai lukurokno tamo kok kwcharna muchung nini bisingtwi? Naitongnai lukurokno ang obono kok kwcharna muchungo. Chwng simiya, oro kebo politics, kebo religion hwnwi ta phaithung. Chwng jotono Tiprasa bukung bara. Chini thwi hor kaisa hwnwi boni uklogo bachaui chwng borokno pal baksa khe nok tangwi rwkha hwnkhe borok tini satung watwi katiui o thuyam hwnwi kaisa manmani horo abono borok mukri kaham khe manwi borok thwi mananw hwnwi ang kha o uansugo. Hwnkhe lukurokno ang obono koina muchungo, phaidi nogo ang kha bai khuk bai koijao, phaidi bwskango agukdi, borokni bwskango bacha phaidi. Borokno saklom rwnani bagwi norok jotono pal baksa khe ang bai baksa yak phologwi rwdi. Bwkha kuwar khaiwi yak pholokha hwnkhe nukhungno athukiri chwngsarwi tei chwngsarwi mano. Abo kaisa chini agini hukumu mukumu o sai klangjak kaisa kothoma. Chwng joto Tiprasa rok sai mano. Pal baksa himwi mankhe nokha o athukiri chwngsarwi mano. Tini chini bubagrani bisingtwi chwng kwbangma siya nukya borok rok chwngno phwrwngkha, thansa himnani, hamjaknani, maya rwngnani. Chini bubagra bo chini mwtai bai mung kokthaino khwnaui tini ang bo o jagao sokpaikha. Hinkhe norok lukurok tangwi phaimaya wngnai ba, bubagra to kebono saya. Ani Tipra Mothani borok hwnkhe simi se chubai mannai. Bubagra to kunu din saya ako TWMF borok wngkha hwnkhe simi se borokno thangwi chubai mannai. Bubagrani thani kosom kwkha, kosom kuphur kunu kwrwi. Tiprasa phaidi jotono pal baksa himlai siwano. Thansani lama himthanio daseng logi twi ongkhorlai siwano hwnwi se bubagra chwngno phwrwngo. A kokno ang lukurokno kwchangna muchungo. Jotono no hambai tai media takhuk songno hambai o jorao norok swngmani bagwi. Tini o jorao phaiwi belai kheno bwkha, tamni sanai obo sabaiya, sanani thangkha hwnkha hwnkhe kok pai thango, mokolni muktwi si choroi phai, obo hai jagao chwng sopaijak. Belai kheno kha hammani paiya hai o jorao, tangwi kha hammani jora paiya hwnkha hwnkhe phai nuk phaikha, khna phaikha borokni khuktwi. Tini oro o borokni nok belai kheno chela phila. Borokni je nok nukhungrok no nugwi belai kheno ang bwkha tongthokliya. Miya horono bisingo no chini borom gwnang je chini naisa phone khai rikha, ti nwng kisa naigra di. Hwnkhe o video no naiwi ang hor hopung thwi mwktwi thangliya. Buphuru hor aino, buphuru hor aino, obo se uansugwi tini oi 41 mile chini Mongia kami o. Bwtwi khe sogwi na sogwi sogwi paikha, sogmani pore chwng nukha, belai kheno bwkha, tamni sanai, bwkha dujak, mokolni mwktwi yoro, obo hai rok borokni nok nukhung rokno nukha hwnkhe, lukurokno ang obo sanani muchungo, naidi kebo kebo ba chabaiya nwngbaiya, kebo kebo ba dui tala, tin tala saka o AC room o hai khe achugwi tongo. Obo hai bororokni bagwi borokni thani o aswk chabaiya nwngbaiya wng tongnai takhuk songno phaidi borokno bo obo hai jora rogo chwng chuba lai khe chanai. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe chwng nai jaga jaga thangwi nukha hwnkhe kaisa kaisani swi muthumani emon VIP room sanani moton ya. Obo hai rok room ni jara tongwi tongnai takhuk songno ang koinani muchungo. Phaidi norok chabaiya nwngbaiya wng tongnai takhuk song. Obo hai 41 mile Mongia kami hai para rogo, obo hai nok nukhung rogo phaiwi chubaikha ka hwnkhe belai kheno chanai hwnwi ang lukurokno obono sanani tei sao tei kwcharnani muchungo. Boni bagwi jara tabukbo o no nai tongnai takhuk song norokni bisingo aswkno maya wngwi tongkha hwnkha khe phaidi chwng thansani bisingtwi khaiwi chwng party no torjakya khaiwi obo hai borok dopha rokno bo chwng tisanani banta. Chwng naidi, bo khe horo hopung watwi phaikha hwnkhe nogo thwi chanani porjonto se bo santi kwrwi. Watwi wanani swkang se borokni bwkha dui tongo. Tini watwi ta wathu, tini ta watwi ta wathu hwnwi borokni bwkha dujagwi tongo. Kintu watwi no le chwng bahai khe mani ri mannai, watwi nwng ta phaidi, ani nok nukhung hamya. Tini nwng jodi phaikha hwnkhe ang kosto manai hwnwi nwng jesa phano Ishwar Mahaprabhu no suriwi tongdi. Bini jora o le bo phainai no. Hwnkhe phaidi, tabuk to watwi pantwi ni jora hai jora rogo, bo je bini khuktwi chwng je khwnamani, aswk koi kosto wngwi tongmani jaga rogo, chwng jotono thansa ni mari o phaiwi. Tini teibo chwng obo hothat kore phailaimani bagwi, chwng jehetu dagimani bagwi, chini chwng MLA MDC song bai dagijakha, norok apatoto thangwi nai phaigidi, nai phaimani pore bini nok nukhungni bagwi chwng aboni bagwi uansukjaknai, ebong bini je nok nukhungo chaya sukya wngwi tongmani chwng obo idaningono chwng obo nai phaimani pore bono au bui hai se char pas tala hai khe swlamwi rimaya phano ontoto pokhe watwi kwlaiya hai khe phano chwng thansani bisingtwi khaiwi chwng riphainai hwnwi kok rimani bagwi tini bini nokno chwng nainani ma phaikha chwng oro buma bodol torop phaitwi wngwi. আজকে আমরা এখানে এসেছি, আমরা একটা ইউটিউবে দেখেছি যে আমাদেরই নিজের বরকের মধ্যে এরকম একটা ঘর দেখছি, এমন একটা দেখছি। এখনকার যুগে আজকাল যে আমরা এত মানে সবারই একটা সুন্দর, সবাই সুন্দরভাবে থাকে, কিন্তু এরকম একটা দেখে খুব খারাপ লেগেছে। হ্যাঁ, যে আমরা তো এরকম একটা ভাবতে পারি না যে আমাদের এই মানুষ তো সবাই, সেখানে কোনো জাতিও নেই, সেখানে কোনো উপজাতিও নেই, নেই কোনো অন্য কিছু। জাতি, ধর্ম নির্বিশেষে সবাই যাতে সুখে থাকতে পারে, সবাই যাতে শান্তিতে অন্ততপক্ষে একটা ঘরে যদি বৃষ্টি পড়ে, ঘরে যদি তুফান আসলে পরে একটা চিন্তা থাকে যে আমরা কোথায় যাব, সেটা মানে আজকালকার যুগে ভাবা যায় না। তো আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে এমন অনেক জায়গা আছে, দুর্গম এলাকা, যেখানে নাকি মানুষের যেতে খুব কষ্টই হয়। সেখানেও আমাদের অনেক মানুষ বসবাস করে এখানে। কিন্তু আজকে এখানে এই এলাকায় এসে দুটো পরিবার, দুটো ঘর আছে এখানে, একটা ঘরের এমন দুরবস্থা দেখে খুবই খারাপ লাগলো। আমরা সরকারের কাছে এবং যারা মানে বিভিন্ন সংস্থা, বড় বড় সংস্থার কাছে আমরা প্রার্থনা করছি, আপনারা এসে একটু দেখুন, মানুষকে একটু বাঁচার একটা পথ আপনারা খুঁজে দিন, তারা যাতে সুন্দরভাবে চলতে পারে। একটা মানুষ যদি ভালোভাবে চলে তো সমাজে উন্নতি হয়, দেশের উন্নতি হয়। এখানে বাচ্চারা এর মধ্যে থেকেও নাকি পড়াশোনা করছে, এর মধ্যে এত মানে ওদের জীবনযাত্রার মান এত নিচু ধরনের, সেটা আমরা ভাবতে পারি না। আমরা সবাই মিলে সাহায্য করব। সরকারের কাছে আমরা প্রার্থনা করছি, আপনারা এসে তাদের একটু সাহায্য করুন। নমস্কার। সবার উপরে মানুষ সত্য, তার উপরে নাই। আমরা যদি মানুষের জন্য করি, এটাই আমাদের কাছে অনেক সত্য। জায়গার নাম কি? জায়গার নাম হচ্ছে মুঙ্গিয়াকামি। 41 মাইল। মুঙ্গিয়াকামি 41 মাইল। মুঙ্গিয়াকামি 41 mile. Mile, mile, 41 mile Mungiakami. আপনার পরিচয়? আমার পরিচয়, আমি সোসাইটি, মানে আমি সামাজিক কাজও করি এবং আমাদের সোসাইটি আছে একটা, তো এখানে দেখে এসে যা কিছু আমাদের সামর্থ্য অনুযায়ী করেছি। অনেকে এসছেন আমাদের সাথে, তো আমরা সেই জন্য দেখে বসলাম। আমরা আমাদের অবশ্য আমাদের বুবাগ্রারও একটা আদর্শ যে দেখো, তোমরা গিয়ে আমাদের যারা আছেন তাদেরকে গিয়ে খোঁজ করো, কে কোথায় আছেন, কিভাবে আছেন,